flash and the blood it did flow, and the calves caught their mothers, and on they did go. But I never did stop, my blade never did fail, with the queen of the seas that Keine Ahnung, was das da darstellen soll. Ich ehrlich bin. Oh, warte. Ist vielleicht sogar hier irgendwo? Ja. Hör doch mal auf. Das ist irgendeine Schale, oder nicht? Was der erste war das erst? Okay, es hat nichts mit dem zu tun, hier für einen vielleicht. Ja, lol. Hier ist es auch nicht drin, das war ja das andere Ding. Okay, ich dachte, das sollte mir was helfen. Ja. Stattdessen habe ich den jetzt hier. Da war ich schon dran. Was sind die Eier hier eigentlich? Eier. Wirklich nur Eier. Okay. but I never did stop, my blade never did fail, with the queen of the seas that most marvelous. Okay. Ich habe es doch gefunden, obwohl es anders aussieht, als ich es erwartet habe. What a beautiful object. Delighted to have it in our museum. Ja. Und straight zum nächsten.
Ein älterer Herr mit Bart. So. Ich sehe schon da. Wieder ein Fischmann. Wieder Krück. She was alone, and I would bring her food sometimes, samphire and sea urchins. She would make dry food and we would eat it together. Textures unlike any we knew that broke apart in your hands and in your mouth. We would sing together, make tea together. We became her family. The dry folk left her alone. Okay. Sie wird Freund mit Fischvolk. Okay. Das finde ich gut. She had a companion for a few seasons, a hind who came down from the mountain and slept at her fire. And then, for a few more, a golden hare that ate from her hand. Ein Hase. Und dann? One night we all felt it. Those of us in the water and those above. The island waking, rumbling, alive again, more furious than before. Ein Vulkan. I found Aggi awake, tending her fire, unsleeping, unresting, staring into her mirror. She told me she'd seen the island sinking into orange fire and boiling sea, lost forever above and below. The village and our town in the sea caves, all gone. Mal darunter. Aggi went to the shore and blew the sinistral shell, calling our people up from the water. Aggi sang for them the oldest song, and we spoke for some time. That night, the sea and sky was all the same color, a deep gray blue like a mackerel's back without the glitter. Okay. As the dawn approached, Aggi left the beach to return to her people, to tell them what must be done. Ja. Und keiner wird auf sie hören, wahrscheinlich. I'm not sure I want to see what happens next. We have to, Morris. Ja. Aber erstmal muss ich die Muschel finden. Habe ich aber eine etwa Ahnung. Okay, doch ein bisschen zu schnell, aber Such a small thing. But it changed the entire course of our island. ja.
Und wieder zurück. Mit Vollgas, um nächsten Totenkopf zu aufzurufen und in die Vergangenheit zu gehen mit dieser Person. Ah, der Fischmann. Und wer erinnert sich hier, ne? Haben wir die Kurve? Ja. Utzul, der Dorfälteste, erzählt uns jetzt den Rest der Geschichte. We heard the shell and knew Aggi had returned. Ibni was the leader then. It had taken many seasons, more than we would have liked, but there were finally enough Morlo again and our village was growing. We were strong. Some of the younger ones didn't know Aggi and didn't want to hear her, called her a moon-shotten crone, but Ibni looked in her mother's face and saw the truth of it. The end would come. The earth was growling again. There would be hot rivers of death and clouds of poison. Ja, was passiert beim Vulkanausbruch? But Aggi brought us the answer. She would give herself to the island. Ibni's voice shook. Surely a deer or a goat would be enough. The year's finest, blackest calf. Aggi cast down her eyes and shook her head. We all knew. Ja, dann wurde sie die Beschützerin der Insel und beschützt die Insel. I offered my blade, but Aggi turned me away. She took her knife that had cut her own cord the night the volcano last erupted and wrapped Ibni's fingers tight around the bone hilt. It must be you, Ibni, she said, and it must be now before the sun comes up. This day, this morning, or we are all gone. The village, the people, the island. Und sie tat es. Aggi embraced her daughter. Ibni whispered something, but I could not catch the words. Both women's faces shone with tears. Aggi sat on the ceremonial stone, the tears streaming now from all of us. Aggi delivered her final message. She told us her body must not be burned or given to the sea, but lain in the earth of the island beneath the mountain. Ibni was shaking, and then I realized it was not just Ibni. The whole island was trembling under our feet, waking up. Aggi told Ibni to be quick, the end was coming. Und jetzt bin ich gespannt, was ich gleich sammeln darf. As Aggi took Ibni's hand and guided the knife to her side, we saw the fishfolk rising from the sea, hundreds of them, so many. I had no idea there were so many. Aggi was quiet the whole time, but Ibni cried out. A sound of longing and hurting from her heart like I had never heard.
Then she fell silent, and as Aggi's life poured from her body, the island and everything on it fell suddenly still. Utterly still. Wie ich jetzt? Ja. We wept then, in sorrow and relief. Then the fish folk were among us, countless, numberless. One embraced Ibni, holding her up as it seemed her own legs might give way. When the sun came up that day, land and sea folk stood together for the first time, talking and singing the old songs, Aggi's songs, together. Ibni and the fish folk took Aggi up onto the mountain. They laid her in the peat alongside the knife and all the things she would need on her journey. Ibni watched over Aggi for days afterwards. Before she was covered, she placed a sacred carved stone, Aggi's beloved hair, inside her mother's mouth, to guide her and help her keep the mountain still forever. And so it was. Okay. So ein Hasen oder... Oh, Aggi. Now that's bravery. Ja, das ist wirklich heldenhaft und jetzt gehe ich mal kurz hier. Wie weit kann ich denn noch reinschneiden? Okay, das war gerade ganz schön krank. Aber ich habe den geschützten Hasen sogar gefunden. Hey, Sparky, it feels a bit, disrespectful looking inside Aggi's body like that. You were the one who dug her up and put her on a plinth, Morris. Yeah, but I... Relax, Morris. This body isn't Aggi anymore. She's long past needing this old thing. Well, all right then. Okay, Morris. I'll level with you. We absolutely didn't need to find Aggi's mementos in order for me to sniff her out. She's here, waiting for you. She has been this whole time. But then, why did we need to visit the Bronze Age? Aggi thought it was important for you to see those memories, so you would understand her path before you met her.
But also, wasn't it cool? That it was. The things I've seen now. Oh, Sparky, thank you so much. To think, for a while there, I was worried that being dead was gonna be boring. You are very welcome, Morris. Okay, so, shall we go say hello to Aggi? Yes! Ja, dann mach mal, hey. Achso, jetzt muss ich doch wieder aufstehen, ja? Hi! Morris, Sparky, it's so good to see you both. Hey, Aggi. Wait, you know me? Of course I do. Morris Lupton, one of the best-loved men in the history of Shelmerston, with the very finest dog. Me? Oh, I don't know. Come now, let's go out of this place, into the air. Wohin du möchtest, Aggi. The one part of Shelmerston that looks just the same as the first day I saw it. I suppose it always will. I love this beach. It's always been my favourite beach. I'm gonna go run. Aggi, look at Sparky. She's shining. That's the hope and the joy shining out of her. That's it, isn't it? The point of all of this. It is hope, home. This island, it chose the two of you just as it chose me. And where will you be heading now? Heaven or something? Heaven, what's that? Well, I don't quite know how to explain it. But to me, it would be an awful lot like this beach. I don't know where I'm going, but I'm hoping to see Ibni, my daughter. It's been a very long time, but I remember her. We never forget the ones we love, do we, Morris? No, I don't suppose we do. I think she wants something, Morris. Huh. Would you look at that? I just found a tennis ball in my pocket. Here you are, girl. Oh, warum auch nicht? Ja, immer noch die Bank, ja. So, können wir denn jetzt ihn jetzt zum... Ja, das war I Am Dead. Ich dachte, jetzt kommt noch irgendwie so, ja, du bist das jetzt. Viel Spaß damit. Richard Hogg, Ricky Haggett. Ja, ein wunderschönes Spiel, wie ich finde. Ich glaube, das war jetzt das erste Visual Novel, die mir gefallen hat. Ja, mir hat das Spiel gefallen. Wir haben viel gelernt, viel Text gehört und viel über diese wunderbare Insel gelernt, die mit einem Vulkan und der gerade ausbricht. Und wir leben da die Vergangenheit von der ganzen Land, die Fischvolk und alles. Und ja, mir hat's gefallen, deswegen habe ich es auch in einem durchgespielt quasi. Die Spiele waren auch schön, das mit dem Runterziehen war jetzt irgendwie okay, ja. Ich muss die ganze Zeit nur runterziehen und dann gehen die Texte weiter. Aber das mit dem Reinscannen, mit dem Ausschneiden, Aufschneiden, das fand ich echt gut. Dann diese Nebengeister noch finden, das hat echt Spaß gemacht. Und ja, bin gespannt. Hab mich gefreut, dass ich spielen durfte.
würde davon gerne noch mehr sehen, wenn ihr noch eine Runde Geschichte macht. Ich bin dabei. Die Musik war übrigens auch sehr gut, obwohl sie dezent war. Also nicht irgendwie so im Vordergrund, sondern immer irgendwie im Hintergrund bis jetzt hier. Und die Stimmen waren auch großartig. Und ja. Ich habe das irgendwann mal gefunden irgendwo und bin froh, dass ich das Spiel mein eigen nennen kann. Also gekauft habe, die Lizenz dafür habe. Ich habe es ja nicht entwickelt. Und hier ist nochmal die Band. Ja, was kann ich noch sagen? Ihr habt das ja gesehen. Fischmenschen von der See haben sich an Land begeben und ja, mit dem Dorf harmoniert, alles supi und jetzt bricht der Vulkan aus. Irgendwelche Leute sind in Muscheln rumgerannt und sahen dabei komisch intern aus und es waren doch viel mehr Stimmen, als ich dachte. Ich dachte, der Fuchs und irgendein andere Sprecher wären dieselben gewesen, aber anscheinend sind das alles andere gewesen. Ich kann mich nicht daran erinnern, dass doch Winkelbob haben wir auch gehört, ja. Gixen und Kritten sind auch unterschiedlich gewesen, naja. Ich gucke gleich mal, ob ich irgendwelche Achievements, also ich habe 1000 Achievements nicht erreicht, aber was ich so alles erreicht habe, wie viele von den Dingern ich gefunden habe, von den anderen und was ich da vielleicht noch machen kann. Ich guck da vielleicht noch mal rein. Vielleicht gibt es ja so einen Open-World-Modus, wie bei manchen Spielen am Ende, dass man dann einfach in die Kapitel reinspringt und ja, Sachen rausfinden kann. Ich bin froh, dass Annapurna Interactive mich nie enttäuscht bisher. Und auch alle anderen, die mit denen zusammenarbeiten. Immer irgendwie richtig gut. Ich hatte am Anfang ein bisschen Angst, wie das Spiel wird, aber ich fand es jetzt nicht zu meckern. Ich habe keine Bugs gehabt. Manchmal haben die Leute ein bisschen doof geguckt, besonders jetzt mit den Vergangenheitssachen. Und vielleicht finden wir ja gleich noch raus, ob unser Darsteller jetzt der gute Geist der Insel wird oder nicht. Es gab sogar eine türkische Übersetzung, cool. Ja, und hier sind nochmal Danksagungen von allen. Und ich glaube, danach ist auch der Nachspann beendet und ich kann dann sagen, I am dead. Ein schönes Spiel. Danke für die Aufmerksamkeit und bis zum nächsten Mal. Lasst euch nicht erwischen.